Il était une fois, dans un petit village niché au cœur de l'Afrique, entouré de savanes dorées et de forêts mystérieuses, un garçon nommé So. So avait 8 ans, avec des yeux pétillants comme des étoiles et un sourire qui illuminait tout autour de lui. Il vivait avec sa famille dans une hutte faite de terre et de paille, où l'air embaumait toujours l'odeur du manioc cuit et des épices. Mais ce que So aimait par-dessus tout, c'était jouer du tam-tam. Ce grand tambour en bois sculpté, recouvert d'une peau tendue, était son meilleur ami. Chaque après-midi, après avoir aidé sa maman au champ, il courait derrière sa maison, tout près de la lisière de la forêt, et battait sur son tam-tam. Les sons résonnaient comme un cœur qui bat, appelant les oiseaux et les vents à danser avec lui. Les villageois disaient que la forêt était magique, pleine d'esprits anciens et de secrets cachés. « Ne t'aventure pas trop loin, Saou !» le prévenait toujours son grand-père, assis sous l'arbre à palabres. « La nature est belle, mais elle garde jalousement ses trésors. » Mais Saou n'avait pas peur. Il se sentait chez lui, près des arbres géants, avec leurs feuilles qui murmuraient des histoires oubliées. Un soir d'été, alors que le soleil se couchait en peignant le ciel de rouge et d'or, Sou décida de jouer plus tard que d'habitude. L'air était chaud et lourd, chargé du parfum des fleurs sauvages. Il s'assit sur une souche d'arbre, tapa sur son tam-tam et chanta une petite chanson qu'il avait inventée. « Ô forêt verte, dis-moi tes rêves, je suis ton ami, Sou le joyeux. » Soudain, au milieu des battements, il entendit un son étrange. Pas un oiseau, pas un vent. Une voix douce et triste, comme un ruisseau qui pleure. Intrigué, Sou posa son tam-tam et s'approcha des buissons sombres. Là, au bord d'un petit étang caché par les fougères, il vit quelque chose d'incroyable. Une jeune fille, à peu près de son âge, était assise sur une pierre. Mais ce n'était pas une fille ordinaire. Sa peau scintillait, comme des écailles d'argent, et au lieu de jambes, elle avait une longue queue de serpent verte et ondulante qui se fondait dans l'eau. Ses cheveux étaient comme des lianes noires, et ses yeux verts brillaient d'une tristesse profonde. Elle chantait une mélodie envoûtante, une chanson sur la solitude et les amis perdus. So resta figé, le cœur battant. Il n'avait jamais vu une telle créature. Était-ce un esprit? Un serpent magique? Mais elle n'avait pas l'air méchante. Au contraire, elle semblait si seule. La fille serpent leva la tête et le vit. Ses yeux s'écarquillèrent de surprise. « Qui es-tu » demanda-t-elle d'une voix qui coulait comme du miel. « Je m'appelle So », répondit-il en s'approchant doucement, sans peur. « J'habite juste là, derrière les arbres. Et toi? Pourquoi es-tu si triste ?» La fille serpent baissa les yeux. « Je m'appelle Nala. Je suis un esprit serpent de la forêt. J'ai été chassée de mon clan parce que je suis différente. Je vis seule ici, près de l'étang, et personne ne vient me voir. Les humains ont peur de moi, et les autres esprits me trouvent trop gentille. » So s'assit près d'elle, fasciné par sa beauté scintillante et sa voix qui faisait vibrer l'air. « Moi, je n'ai pas peur. Ta voix est la plus belle que j'ai entendue, et ton chant, il me donne envie de danser. » Nala sourit pour la première fois, un sourire timide qui illumina son visage. Ils parlèrent longtemps. So lui raconta ses jeux au village, et Nala lui parla des merveilles cachées de la forêt, des fleurs qui guérissent, des arbres qui parlent, et de la magie qui coule dans les veines de la nature. Au moment où la lune se leva haut dans le ciel, So sentit une grande amitié naître en lui. « Nala, je te promets quelque chose, » dit-il solennellement en posant sa main sur son cœur. « Quand je serai grand, je t'épouserai, pas comme les grands, mais pour te rendre heureuse, pour que tu ne sois plus jamais seule. On sera les meilleurs amis du monde. » Nala rougit, ses écailles brillant plus fort. « Vraiment, So, tu tiendras ta promesse ?»« Bien sûr, un vrai ami tient toujours ses promesses, » affirma So. Et ainsi commençait leur amitié secrète. Chaque soir, So revenait jouer du tam-tam près de l'étang, et Nala sortait pour l'écouter et partager des histoires. Mais un jour,
un grand malheur s'abattit sur le village. Une étrange maladie, comme une pandémie venue de nulle part, frappa les habitants. Les gens toussaient, avaient de la fièvre et tombaient malades les uns après les autres. Les enfants ne pouvaient plus jouer, les mamans ne pouvaient plus cuisiner, et même le grand-père de Sceaux était alité, faible comme une feuille sèche. Les guérisseurs du village essayaient des herbes et des potions, mais rien ne marchait. « C'est une malédiction », murmuraient les anciens. « La forêt est en colère contre nous. » Sceaux était désespéré. Il voyait sa famille souffrir, et il ne savait que faire. Ce soir-là, il courut à l'étang, les larmes aux yeux. « Nala, Nala, aide-moi s'il te plaît. Mon village est malade et personne ne sait comment guérir ça. » Nala émergea de l'eau, son regard plein de compassion. « Sceaux, mon ami, je peux t'aider. Je suis un esprit serpent, et la magie de la nature coule dans mon sang. Mais pour guérir une pandémie si grande, il me faut des ingrédients spéciaux. Une feuille d'or de l'arbre millénaire, une goutte de rosée pure et une pierre de lune cachée au cœur de la forêt. Ensemble, on peut les trouver. Mais attention, la forêt est dangereuse et il y a des obstacles sur notre chemin. » Sceaux hocha la tête, déterminé. « Je suis prêt, pour mon village et pour toi, Nala. » Ainsi commença leur grande aventure. Le lendemain matin, au lever du soleil, Sceaux revint à la lisière de la forêt avec son tam-tam sous le bras et un petit sac rempli de pain, de fromage et d'eau fraîche. Nala l'attendait, sa queue serpentant avec une excitation nouvelle. « Suis-moi » dit-elle en glissant gracieusement entre les arbres. « Et reste près de moi. La forêt est vivante et elle teste ceux qui osent la traverser. » Ils s'enfoncèrent dans les bois où les rayons du soleil filtraient à travers un toit de feuilles vertes, créant des motifs dansants sur le sol tapissé de mousse et de racines noueuses. Nala utilisait sa magie pour faciliter leur chemin. Elle agitait sa queue et des lucioles magiques apparaissaient même en plein jour, illuminant les ondes sombres comme des lanternes flottantes. Elle guidait Sceaux, qui marchait avec émerveillement, découvrant des merveilles qu'il n'avait jamais vues. Des fleurs qui s'ouvraient à leur passage en libérant des parfums sucrés, des oiseaux aux plumes arc-en-ciel qui chantaient des mélodies inconnues et des ruisseaux qui murmuraient des histoires oubliées. Mais l'aventure ne tarda pas à devenir plus ardue. Après plusieurs heures de marche, ils entendirent des voix rauques et des pas lourds. « Des chasseurs !» chuchota Nala, ses écailles se hérissant comme pour se défendre. Cachés derrière un arbre géant, ils virent 3 hommes costauds, armés de filets, de lances et d'arcs, patrouillant la forêt à la recherche de proies rares. « Regardez ces traces !» grogna l'un d'eux, un grand barbu, avec une cicatrice sur la joue. « Ça ressemble à un serpent géant. Si on attrape une créature magique, on sera riche pour la vie. » Le cœur de Sceaux battait la chamade. « Que-ce qu'on fasse ?» murmura-t-il. Nala réfléchit vite. « On doit les contourner. Suis-moi silencieusement. » Mais alors qu'il s'éloignait, une branche craqua sous le pied de Sceaux. « Là-bas, une fille serpent et un gamin !» hurla un chasseur. Les 3 hommes se lancèrent à leur poursuite, leurs filets prêts à être lancés. Sceaux et Nala s'enfuirent à travers les fourrés, les branches fouettant leur visage. « Vite, cache-toi ici !» ordonna Nala en les menant vers un ravin caché. Elle utilisa sa magie pour faire pousser des ronces épaisses et épineuses qui bloquèrent le chemin derrière eux, formant un mur impénétrable. Les chasseurs jurèrent en se piquant, mais ne purent passer. Pour ajouter à la confusion, Sceaux sortit son tom-tom et tapa un rythme frénétique. Boum boum ba boum boum. Le son résonna comme un tonnerre, faisant trembler les arbres et délogeant des feuilles qui tombèrent en cascade. Effrayés, croyant un esprit en colère, les chasseurs s'enfuirent en hurlant « La forêt est maudite! Fuyons !» Essoufflés mais victorieux, Sceaux et Nala reprirent leur souffle. « Tu as été courageux, Sceaux » dit Nala en souriant. « Ton tom-tom est une arme puissante, la musique peut effarer les cœurs sombres. » Ils continuèrent leur périple, traversant une rivière scintillante où des poissons aux écailles d'argent sautaient comme pour les saluer. Nala raconta à Sceaux son histoire. Elle était née d'une ancienne malédiction, transformée en fille serpent par un sorcier jaloux il y a des siècles.
Seule une promesse d'amour pur peut briser ma solitude, expliqua-t-elle. So, à son tour, parlait de sa vie au village, de ses jeux avec les autres enfants et de combien il aimait sa mère. Ces échanges renforcèrent leur lien, transformant leur quête en une amitié naissante. Mais un nouveau danger surgit au crépuscule. Ils arrivèrent dans une partie plus sombre de la forêt, où les arbres étaient tordus et noirs, comme figés dans une grimace éternelle. Au centre se dressait Grumbar, un esprit de la forêt jaloux, un vieil arbre immense, avec un tronc noueux comme un visage ridé, des yeux luisants comme des braises et des branches qui s'agitaient comme des griffes vivantes. « Qui ose pénétrer dans mon domaine ?» tonna-t-il d'une voix rauque et grondante, comme le vent hurlant dans une tempête. « Cette fille serpent appartient à la forêt. Elle doit rester seule, gardienne éternelle, sans amis ni promesses. » Grumbar envoya ses racines sinueuses jaillir du sol pour attraper Nala, les enroulant autour de sa queue comme des serpents rivaux. Des feuilles empoisonnées tourbillonnèrent dans l'air, formant un nuage verdâtre qui piquait les yeux et la peau. So sentit la panique monter. « Nala, non !» cria-t-il. Il se souvint de sa promesse et avec un courage qu'il ne se connaissait pas, il se plaça devant elle. « Laisse-la tranquille. Nala est mon amie et je la protégerai. Tu n'as pas le droit de la garder prisonnière de la solitude. » Nala, luttant contre les racines, chanta une mélodie envoûtante, une chanson ancienne qui apaisait les esprits. Sa voix s'éleva, pure et puissante, faisant vibrer l'air. So inspirait, sortit son tam-tam et joignit sa musique, un rythme lent et profond qui se synchronisa avec le chant de Nala. Ensemble, leur harmonie forma une magie irrésistible, la musique du cœur contre la jalousie de l'ombre. Grumbar trembla, ses branches se calmant peu à peu. « Votre lien est fort, » admit-il enfin, sa voix adoucie. « Peu ont osé me défier avec tant de pureté. Allez, prenez le chemin vers la fleur d'étoile. Mais rappelez-vous, les promesses sont des racines qui lient les âmes. Tenez-la ou la forêt vous jugera. » Libérés, So et Nala poursuivirent leur route, plus unis que jamais. La nuit tomba et ils campèrent près d'un feu magique allumé par Nala. Des flammes bleues qui ne brûlaient pas, mais réchauffaient l'âme. Ils partagèrent des histoires. Nala parla des légendes de la forêt, de fées dansantes et de dragons endormis. So raconta des contes du village, de fêtes joyeuses et de récoltes abondantes. Au matin, ils atteignirent enfin le cœur de la forêt, une clairière enchantée, baignée d'une lumière éternelle, où poussaient des fleurs luminescentes et où l'air vibrait de magie pure. Au centre trônait la fleur d'étoile, une merveille aux pétales d'or pur bordée d'argent scintillant qui émettait une douce lueur comme un soleil miniature. Des papillons aux ailes irisées voletaient autour et un parfum enivrant emplissait l'air. Nala l'accueillit avec révérence en murmurant une prière à la nature. « Prends-la, So. Faisons une tisane pour le village. Une gorgée suffira à chasser la maladie. » Le retour fut plus paisible, bien que long. Ils évitèrent les chasseurs en suivant des sentiers secrets que seul Nala connaissait, et Grumbar les laissa passer sans arrêt. De retour au village, So se précipita chez lui. Son grand-père était alité, plus faible que jamais, entouré de voisins inquiets. Avec des mains tremblantes, So prépara la tisane. Il écrasa les pétales dans de l'eau chaude et une vapeur dorée s'éleva, emplissant la pièce d'une odeur de miel et de fleurs. « Bois, grand-père » murmura-t-il en lui tendant la tasse. Sa mère aussi but une gorgée et un miracle se produisit. Une lueur chaude enveloppa son corps. Sa toux cessa instantanément, ses joues reprirent des couleurs roses et elle se leva, forte et radieuse, comme si des années de fatigue s'étaient envolées. « Mon cher So, que s'est-il passé? Je me sens comme neuve !» s'exclama-t-elle, les larmes aux yeux, en le serrant dans ses bras. Et ainsi, l'un après l'autre, tout le village fut guéri. Les villageois, émerveillés, demandèrent des explications. Sao sourit mystérieusement. « C'est grâce à une amie magique de la forêt et à une promesse que j'ai faite. La magie existe si on y croit. » Les années passèrent comme des saisons qui s'enchaînent. Sao grandit, devenant un jeune homme fort, gentil et sage, connu au village pour ses talents de musicien et son amour de la nature. Chaque soir,
Ils retournaient à la lisière de la forêt pour jouer du tam-tam avec Nala. Leur amitié s'était épanouie en un lien profond, un amour platonique fait de confiance, de rires partagés et d'aventures continuelles. Ils exploraient des grottes cachées, aidaient des animaux en détresse et protégeaient la forêt des intrus. Un jour, des années plus tard, Nala confia à So. « Grâce à ta promesse, je ne suis plus seule. La forêt chante maintenant avec joie et mon cœur est libre. » So répondit, les yeux brillants, « Et grâce à toi, j'ai appris que l'amitié vraie est la plus grande magie qui soit. Elle guérit les blessures, défie les ombres et unit les mondes. » Ainsi, dans ce village lointain de l'Afrique, on raconte encore l'histoire de So et de la fille serpent. Les enfants l'écoutent autour du feu, les yeux écarquillés, apprenant que les promesses tenues peuvent changer des vies, que l'amitié triomphe des obstacles les plus sombres et que la magie de la nature est partout, dans un rythme de tom-tom, dans un chant envoûtant ou dans un simple acte de bonté.